Lärve poolkaitsja Sviatoslav Jakovlev. Sviatoslav, väga selline võitluslik ja kirglik mäng täna Tartus, aga 2-4 kaotus. Mis on su esimesed mõtted pärast mängu? No, ma mõtlen, mida väga hea mäng meie meeskond. Väga suur respekt, mida meeskond mängija. Aga me mängime täna 15 mängija vastu. Mulle väga meeldivad täna kohtuniku töö. Mida ta teed, see on väga halb. See iga mäng, vene meeskond mängib vastu 15 mängija. Nagu Narva Trans, nagu Kohlajärv, nagu Sillamäe. Kus ma mängin vene meeskond, see on väga raske. Ja täna on samamoodi. Mis täna täpsemalt olid need asjad, mis sind ärritasid? Oskad sa midagi täpsemalt välja tuua? Ma ei tea, mida räägib, ausalt. Et detailselt, mis otsused, kohtuniku otsused olid need, mis... Ma näen paar momentid, kus ta ei võita karistuslöögid. Selle pärast ma... I never simulation. 3-4 korda, kus ta ei ole vilega. Ja punane kart, et teie teised. Esimene võib olla, et Denis Kulikov räägib palju. Aga teise ei ole. Selge, aga räägime mängust ka. Kuidas sa muidu olid enda meeskonna mänguga rahul, kuidas startlastega? Ei ole seda aru, mida sa räägib. Kuidas sa muidu enda meeskonna mänguga rahul jäid Kohtla-Järve tänase mänguga, esitusega? No mulle meeldivad, kuidas me mängime. Edasi me mängime parim, muidugi. Enda esitus ka. Kui heas vormis sa oled praegu, pärast seda, kui sa pikk paus selja taga jäetud? No kõik ei tea, mida ma teen kolme operatsioon viimane kaks aastat. See on rist, titansiin. Ja mul on form praegu 50%. Ma töötan. Ma proovin uuesti mängib jalgpalli ja ma taan tagasi Eesti koondis. Eesti meeste koondises seda jõuda? Muidugi. Kui kaugel sa oled sellest, mis sa arvad? Üks kui veel. Ja mul on form tagasi. Järgmisel aastal Premium liigas? Vaatame. Ausselt ma taan lähed välja Eestis. Välismaale? Muidugi. Selge, aitäh sulle, Sviatoslav, ja väga tore oli sind tagasi väljakul näha.